h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu dòigheil agus gun robh deagh dheireadh-seachdain agaibh. Ò, Diluain a-rithist, cò shaoileadh? Ò, a-niste, tha i caran grànda ann am Breacais an-diugh, mar sin tha mise a-staigh aig an teine son cumail blàth. 'S e biathaichean an topic a tha gu bhith againn son a' chola-deug a tha seo, agus mar sin, tha sgeulachd agam an-diugh. Càileag, tiugainn an-diugh. Càileag le Kim Lewis. B' e collie òg a bh' ann an Càileag. B' ann le bodach a bha a' fuireach ann am baile mòr a bha i. Bhiodh i a' dol cuairt sìos an t-sràid còmhla ris a' bhodach, agus bu dheagh thoil leatha a bhith a' cluich le ball anns a' phàirc. "'S e tuathanach a th' ann am mo mhac," ars am bodach ri Càileag. "Tha cù-chaorach aige a tha ro aosta airson na h-obrach. Tha feum aige air cù a thrusas na caoraich dha. Rèinidh e collie coltach riutsa." Ò, chan eil Càileag a' coimhead uabhasach cinnteach mu dheidhinn sin, ge-tà. Dh'fhàg Càileag agus am bodach am baile le h-eathann 's a ràidean agus a' chlann a bhiodh a' cluiche le ball anns a' phàirc às an dèidh. Thàinig iad gu gleann a bha air a chuairteachadh le cnuic a bha còmhdaichte le fraoch. Bha caoraich air feadh an àite. Bha seòrsa de chuimhne aig Càileag air caoraich. Cha robh seann Nell fada a' sealltainn dhi mar a thrusadh i. Dh'ionnsaich an tuathanach dhi mar a ruitheadh i a-mach timcheall orra, agus mar a laigheadh i sìos, mar a choisicheadh i air an sàil, mar a sgaradh i iad, agus mar a chròthadh i iad. Bha i ag obrachadh gu math cruaidh gus am biodh i na cù-chaorach math. 'S i bha èasgaidh. Och, uaireannan dhùisgeadh Càileag tron oidhche fhad 's a bha Nell na cadal. Bhiodh i a' cuimhneachadh air a' chloinn agus air a bhith a' cluich le ball anns a' phàirc. Ò, tha i gan ionndrainn, tha mi a' smaoineachadh. Aon latha thug an tuathanach Càileag suas an cnoc gus am faiceadh e ciamar a dheigheadh i a' trusadh nan caorach leatha fhèin. Bha i ag obair gan trusadh nuair a chuala i fuaim. Air iomall an achaidh, bha clann an tuathanaich a' cluich le ball ùr dubh is geal. Chuimhnich Càileag air a' chloinn. Ruith i a chluiche leis a' bhall cuide riutha. Sheall i dhaibh cho math 's a bha i air a bhreabadh le sròin. Agus mar a chuireadh i e air ais chun na cloinne, bha i a' leum cho àrd 's a b' urrainn dhi. "Haidh, Dadaidh, seall seo!" dh'èigh a' chlann. "Coimhead air Càileag!" Thòisich na caoraich a' gluasad air falbh. Theich na caoraich. Ò, seall. Theich na caoraich tron gheata a-steach dhan eilean. Bha na caoraich anns a' ghàrradh agus air an rathad. "Càileag, laigh sìos!" dh'èigh an tuathanach gu feargach. Cha robh e air a dhòigh. "'S ann a tha thu an seo airson obrachadh, 's chan ann airson a bhith gad chluiche fhèin." Thug e Càileag air ais a thaigh nan con. Laigh Càileag an sin, a' smaoineachadh air buill agus caoraich. Bha i a' bruadarachadh. Sin agad facal eile son aisling. Mu shràidean a' bhaile, na cnuic 's an gleann, clann agus tuathanaich, 'S iad uile am measg a chèile, fhad 's a bha aig Nell ri na caoraich a thrusadh air ais dhan achadh. Och, bha Nell ro aosta airson a bhith ag obair a h-uile latha, agus dh'fheumadh Caileag an obair ionnsachadh gus a h-àite a ghabhail. Dh'obraich i cho cruaidh gus am biodh i math air an trusadh, 's gun robh i ro sgìth airson a bhith a' bruadarachadh. Bha an tuathanach cho toilichte leatha agus gun do chuir e gu farpais nan cù-chaorach i. Whew, wow, abair adhartas. Tha i math air an obair a-nis, ars am bodach. Seall a' chlann air an eitean a th' ann ga choimhead. Och, bha a' chlann ag iarraidh cluiche leis a' bhall ge-tà. Dadaidh, am faod seann Nell cluiche cuide rinn a-nis? dh'fhaighnich iad. Och, cha robh eòlas sam bith aig Nell air clann agus air cluiche. Cha chluich duine le ball cho math ri Caileag, thuirt iad. Siuthad ma-thà, thuirt an tuathanach air a shocair ri Caileag. Bhreab a' chlann am ball. Suas dhan adhar. Seall siud. Chuimhnich Caileag air a' chloinn. Ruith i a chluiche cuide riutha leis a' bhall. Sheall i dhaibh cho math 's a bha i air a bhreabadh. Cuimhne agaibh dè bhiodh i a' cleachdadh airson a bhreabadh? A sròin! Air a bhreabadh le sròin agus mar a chuireadh i e air ais chun na cloinne. Bha i a' leum cho àrd 's a b' urrainn dhi. Wowee! 'S ann a shaoileadh tu gun robh i sgèith. Hò, tha i math air spòrs. Agus sin agaibh an deireadh, 's e. Och. Uill, nach i a bha èasgaidh agus fortanach. Dh'ionnsaich i trusadh agus dh'fhàs i na b' fheàrr buileach air ball-coise a chluich. Nise, tha mise an dòchas gum faigh mise a-mach cuairt bheag a-màireach, ma bhios an t-sìde beagan nas fheàrr. Chì mi an uair sin sibh.